gun. Siihen. Full scary. Se onkin väikkä se jumps. Yeah. Scary. Ma ei näegi mitä sütleb. If you lose a tool, you may be trapped forever. Hea, et ma ei kaota midagi. Certain hiding place. See pärast ta mind leidis küles. Aga ma ei julge uus lahti teha, aga okei, teeme. Tahad noolt, või? Jep, nope. Aga sul, sa saad seda motion sensorit jälle. Nothing here. Lõpuks on see, ma lugesin korraks, I good my mom või midagi. Ma tundus nagu ma kuuleksin teda. My mom is in space. See läikub kiiremini. Jaa, level 5 on ja lähme nüüd otsime seda siit. Mina tahan nende kaartidega tegeleda, see on mu lemmik käsi. Oh fuck! Kaas! Alien peeretas. Aa, selle... Fucking ehmatud. Nüüd tulen siia. Ma pidin sellega tuld kustutama. Sellega ma pidin tuld kustutama. Hold near fire executioner, jah? Tule liidel. Siis sa ei teadnud, et milleks kasutakse seda või? Ma isegi ei mäletanud, et sul see oli... Ma ei teadnud isegi, milleks taas. Ale veel 5, lähme! Yes! Ma tahan nende kaardid asjade teha. Hoia seda piipijat üles. Ja mida kaard? Vahet pole kelle, kes on, sa mikka läbi, aga võta. No okei, sul läheb liiga kogu aega. Oh fuck. Oota, me olemegi algema. Kus me lähme? Siia lähme. Kas ma arvan, et viimastel hetkel ta tulub? See meenutab mulle CS-i seda ühte mäppi, kus sa saad kanalisatsiooni minna. Minuta. Mul on level 5 ka. Oh fuck! Sa pead ühe korra nendele asjadele astuma, et seda... Kus on paed?